cellule, elle a passé d'abord par l'interphase. On va supposer que la cellule ديالنا عندها 4 chromosomes لداخل, c'est-à-dire la formule chromosomique est 2n est égal à 4. D'accord? La cellule mère, elle a dédoublé les chromosomes pendant l'interphase. D'abord, elle détroule la mitose. La mitose est constituée de 4 phases. On a un مثال كيفاش تخيل الامور باش نكملوا. La cellule mère, pour qu'elle se divise et donner 2 cellules filles, تخيلوا بحال المثال اللي كنعطي ديما لي زيليف ديالي, تخيلوا بحال غنشد واحد العجينه وغنقسمها من الوسط ونقسمها على جوج, غتعطيني 2 سيلول. فلا ميم شوز لا سيلول مير, غير هي ما كتمش تقب فاسيلمون, يعني دغيا غتقسم, كيدوزوا في وسط منها واحد المراحل. هاد لي فاز غادي نسميوهم. دونك بديت بلا سيلول مير, دايما في بالي بلي elle a déjà passé par l'interface, elle a déjà dédoublé les chromosomes ديالها. وحنا شفنا علاش الهدف ديال الديدوبلمون ديال لي كروموزوم, باش تلقى ما تفرق على لي 2 سيلول في. ما علينا. alors قلنا لا سيلول مير دابا فيها, on a supposons que elle a 2n égale à 4, فيها 4 دي chromosomes, mais chaque chromosome il est dédoublé comme ceci. باش تبقوا معايا مزيان, حيت من بعد غنبدا نبين لكم دي فوتو. دونك هذه لا سيلول مير ديالي فيها 4 chromosomes qui sont dédoublés. On va supposer عندنا جوج ديال الكروموزوم كبار وجوج ديال الكروموزوم صغار. Bien, alors d'abord, elle va entrer en mitose. La première phase de mitose كنسميوها prophase. Alors, شوفوا la photo ديالنا. اشنو كيطرا في البروفاز؟ هاد لي كاركتيرستيك اللي غادي نعطيك ديال chaque phase, vous devriez l'apprendre. Prophase, شنو كتبدا دير لا سيلول؟ كتبدا غير كتوجد باش تبدا لينا لا ديفيزيون, يعني بحال كتوجد الماتيريال ديالها ايتترا. شنو غيوقع لنا هنايا؟ اول حاجه on remarque la disparition de la membrane nucléaire. Le noyau قلنا il est entouré par une membrane nucléaire. Donc on a la disparition de la membrane nucléaire, on a l'apparition ou le dédoublement des centrosomes. Centrosomes هما واحد لي petits organites عضيات صغيورين, كل سيلول عندها centrosome واحد, ولكن لا سيلول ملي كتبغي تبدا لا ديفيزيون كيدوبلو دوك لي 2 centrosomes et il se transforme en aster. aster هي نجيمه, و كنشوفوهم كيبانوا لنا بحال الشكل ديال النجيمات. دابا نوريكم من بعد كيفاش ترسموا لي سيلول وكيفاش كنرسموا هاد لي زارتيلي. Les centrosomes vont se dédoubler et vont se transformer en aster. Et on remarque aussi la disparition du nucléole. عقلتوا le noyau لداخل قلنا عنده le petit noyau ديالو سميناه nucléole. Le nucléole disparaît. اخر حاجه واللي هي مهمه جدا حتى هي كتبان لنا في هاد لا بروفاز, c'est qu'on remarque que les chromosomes ne sont plus sous forme de chromatine. في الانترفاز عقلتوا شنو قلت لكم باللي لي كروموزوم كيكونوا كوندونسي و تيكونوا ديسبيراليزي. حنا نفهموا شنو هي مرخيين, المهم فهمها انت مرخي وغتفهمها من بعد. ففاش كيكونوا مدكسين مع بعضياتهم ديك الساعه كنسميهم كروماتين. في البروفاز لا, في البروفاز شاك كروموزوم شنو كيبدا يدير. alors شوف معايا البوتي. durant l'interphase les chromosomes كانوا بحال هكا مرخيين, étalés, مرخيين. داكور, تخيلها خويط هكا مرخي. دونك عندي بزاف ديال الخويطات, عندي بزاف ديال الفيلامون, الا كانوا مدكسين في واحد البلاصه صغيره اش غيديروا؟ غيتشابكوا بيناتهم, فكنسميهم كروماتين. هادشي امتى؟ pendant l'interphase. دابا من لا سيلول دخلات للبروفاز, اش كيبدا يدير هاد الكروموزوم؟ كيبدا يتلوى على راسو. كنقولوا هاد التلوى على راسو en français on l'appelle se spiraliser, كيتلوى. D'accord? Quand il commence à se spiraliser, أول حاجة لا طاي ديالو غتبدا صغار, وثاني حاجة il va commencer à devenir plus visible. ملي كيكون هاد الخويط رقيق ما تشوفوش مزيان, ولكن الا شديتيه ولويتيه كيبدا يغلط السمك ديالو, فكيولي كيبدا يبان لنا اوضح. Donc on dit que pendant la prophase les chromosomes commencent à se spiraliser et ainsi on peut les voir plus facilement. Donc هادشي اللي كيطرا لنا pendant la prophase. نمشيو دابا maintenant la métaphase, la phase qui suit. هاهي دابا لا سيلول وجدات كلشي في لا بروفاز. لا ميتافاز تو سامبلومون شنو كيدير؟ هادوك لي زاستر كيبداو يخرجوا منهم دي فيبر يعني بمعنى ديال الخياطات. هاد الالياف, هاد الخياطات هادو on les appelle fuseaux achromatiques. alors شنو كيديروا لنا هاد الفيزو اكروماتيك؟
quand vous remarquez la photo, ils vont se lier au chromosome. Au fin le chromosome, le centromère. Le chromosome il est dédoublé ou ils sont liés par un petit fragment qu'on appelle centromère. Chaque filament, chaque fibre de le fuseau musculaire, fait centromère. Donc la photo ديالكم كيبان لكم باللي هذاك le fuseau achromatique قابط لينا في le centromère ديال le chromosome. et اهم حاجه اللي تطرى لنا في هذه la métaphase méta en latin هي milieu الوسط. On remarque que les chromosomes se sont regroupés au milieu de la cellule كنسميوها l'équateur خط الاستواء ديال la cellule. donc تيتستفوا لنا في l'équateur de la cellule et ملي كيتستفوا في l'équateur de la cellule كنسميوهم كاملين هذوك les chromosomes كلهم كنسميوهم plaque équatoriale. donc هادشي اللي كيطرى لنا في la métaphase. لا فاز اللي عندي من بعد كنسميها لانافاز. اشنو غيطرى لنا في لانافاز؟ لي الفوزو اكروماتيك اللي عندي لتحت لي فيبر دوك الخياطات غيجروا لتحت ولي فيبر غيجروا الاخرين للفوق. اشنو غيوقع لينا؟ لو فوزو اكروماتيك فين شاد لينا في السنترومير، هذا كيجر في اتجاه وهذا كيجر في اتجاه. on aura la fissure la cassure ديال السنترومير غيتهرس لينا، وإلا تهرس لينا on aura la séparation des deux chromatides. alors اجي نشوف عاوتاني شنو كنقصد بكروماتيد. هاد لي زانفورماسيون كاملين كلهم كيجيوكم جداد و دي تيرم سيانتيفيك لي جداد، mais soyez sûr à la fin vous allez maîtriser tout ça inchallah au fur et à mesure ما نبقاو نعاودوه. alors تبع معايا مزيان. ملي كيكون chromosome dédoublé est lié par un centromère. هذا كله je l'appelle un chromosome. ملي كيكون ماشي dédoublé حتى هذا كنسميه un chromosome. غير هذا نقول un chromosome non dédoublé وهذا un chromosome dédoublé. d'accord خليني هنا هذا لو chromosome dédoublé كل واحد من هاد الجوج هادو كنسميهم كروماتيد. متفقين؟ ولكن ملي تيكونوا ملاصقين بجوج بهم كل واحد عندك الحق تسميه كروماتيد. مي دابا فين وصلنا لانافاز. اشنو غيوقع؟ on aura la fissure ديال السنترومير et les deux chromatides vont se séparer. من غيتفرقوا على بعضياتهم ما تبقاش تسمي كل واحد كروماتيد. كل واحد دابا من هادو غيولي سميتو كروموزوم فيس، حيت غيمشي عند لا سيلول في هانتوما تكتشفوها من بعد. دونك جو ريبيت ملاصقين مع بعضياتهم كل واحد نسميه كروماتيد، ما بقاوش ملاصقين تفرقوا كل واحد نسميه كروموزوم. alors quand vous remarquez في la photo شفتوا باللي لي فيبر اللي كيجروا لتحت ولي فيبر اللي كيجروا الفوق ديال الفوزو اكروماتيك من غيفرقوا لنا لي كروموزوم en deux groupes. et qu'est-ce que je remarque باللي هبطوا لينا 4 chromosomes وطلعوا لينا 4 chromosomes. يعني on a une division équitable متساويه، ماشي غيطلعوا 6 ويهبطوا جوج، لا. فسبحان الله العظيم كلشي كيتم بواحد التوازن وواحد الدقه. on aura la séparation des deux chromosomes. un groupe غيهبط لتحت va migrer vers le pôle sud de la cellule et l'autre groupe va migrer vers le pôle nord de la cellule. le pôle يعني القطب الشمالي والقطب الجنوبي mais de façon équitable. كنسميو هاد لا ميغراسيون ديال لي كروموزوم كل جروب فيغ ان بول كنسميوها اون ميغراسيون بولار. مفهوم الاسم ديالها نظرا داكشي اللي كيطرا فيها. سالينا مع l'anaphase. on va passer maintenant à la dernière étape qui est la télophase. télo en latin هي fin يعني وصلنا للمرحله النهائيه. alors quand vous remarquez في دوك les trois phases الاولين prophase ou métaphase ou anaphase واش la cellule s'est divisée? pas encore. دابا عاد elle va se diviser. alors شنو كيوقع لنا في لا تيلوفاز؟ لا سيلول اللي انا دابا كنوريكم مادام عندها une forme circulaire, c'est-à-dire c'est quel type de cellule, animal ou la végétale. très bien exactement راه شفناها c'est une cellule animale. اللي ما فهمش هادي يمشي يشوف لا فيديو الاولى اللي قبل هادي ما علينا. alors دابا لا سيلول انيمال حيت هنا عندي واحد الاختلاف بينه وبين الفيجيتال. نفس المراحل كتم ديال لا ديفيزيون ديال لا ميتوز عند سيلول انيمال و فيجيتال، غير عندنا جوج اختلافات. ها هي وحده هنايا غنبداها لكم.
Alors d'abord mais وصلنا la télophase, شنو غدير la cellule, elle va commencer à se diviser. Remarquez-moi avec moi في la photo كتشوفوا بلي la cellule se divise وبحال كتقج من الوسط كتقج effectivement كنسميو هذا الفينومين اللي كيطرى لنا étranglement équatorial, اختناق استوائي. Alors غادي تختنق من الوسط, la cellule va se diviser en deux et chaque cellule après la division elle va comporter combien de chromosomes? 4 والأخرى 4, يعني le même nombre de chromosomes. ما علينا نكملوا شنو كيطرى لنا في la télophase. On remarque aussi que chaque cellule بدا كيبان فيها عاوتاني la réapparition de la membrane nucléaire. Donc les chromosomes يمشيو عاوتاني يدخلوا في وسط le noyau et vont être entourés par la membrane nucléaire. L'apparition عاوتاني ديال النوكليول, les chromosomes ماشي غيوقع ليهم, ils étaient spiralisés, دابا ils vont devenir déspiralisés, غيعاودوا يترخاو غيعاودوا يتشابكوا مع بعضياتهم. Et bien sûr donc هنا شنو تكوننا un noyau et les astères اللي كانوا غيختفيو ما بقاش عندنا ما نديرو بهم, غيبقى لنا que les centrosomes. Bien, donc هنايا اشنو وقع لنا, la cellule elle s'est divisée en deux. ودابا اللي مهم عندي c'est que هاد les deux cellules filles كل وحده فيها 4 chromosomes, و la cellule mère اللي بدينا بها في الاول الا رجعتي لا فيديو غتلقى بلي حتى هي كانوا فيها في الاول 4 chromosomes. Donc on remarque qu'on a obtenu à la fin deux cellules filles identiques à la cellule mère et identiques entre elles. Petite remarque, في la métaphase نسيتها سمحوا لي مي مهمه جدا جدا لان نبداو نلقاوها بزاف في لي زيكزارسيس. اشنا هي في la métaphase? Qu'est-ce que vous remarquez? On remarque que les chromosomes sont bien spiralisés, يعني بقاو كيتلواو. انا نعطيك مثال. pendant l'interphase كانوا هكا مرخيين ياك, l'interphase la cellule باقي ما دخلاتش la mitose. من دخلت la cellule prophase قلت لكم ils vont commencer à se spiraliser, غيبداو يتلواو وغيبداو يبانوا لنا مي pas très bien. دابا في لا ميتافاز كيتلواو مزيان حتى كيوليو bien visible. Donc هنايا كنقولوا بلي durant la métaphase les chromosomes arrivent à la spiralisation maximale et sont nettement visibles. يعني دابا حنايا في les expériences ديالنا ملي كنبغي نحسب لا سيلول شحال فيها من كروموزوم, اهم مرحله اللي غادي تعاوني باش نحسبهم فاسيلمون سي لا ميتافاز, حيت كيكونوا ملويين مزيان تيكونوا واضحين مزيان. Donc la métaphase, les chromosomes arrivent à leur spiralisation maximale et ils deviennent nettement visibles. حاجه دابا غنشوفوا في la mitose. Donc on va récapituler الخصو. قلنا بلي la cellule mère elle doit d'abord passer par l'interface. Pourquoi? Pour dédoubler ses chromosomes. باش تلقى متفرق على les cellules filles. L'interface c'est pas une phase de la mitose. يعني الا قالوا لكم في question donner les phases de la mitose ما تقولش له interphase prophase. لا, l'interface c'est une phase بوحده معزوله بوحدها. عاد دابا لا سيلول غتدخل لا ميتوز. لا ميتوز شفنا فيهم 4 فاز, prophase, métaphase, anaphase, télophase. هاد les 4 phases في الاخر on obtiendra deux cellules filles qui sont identiques entre elles et identiques à la cellule mère. Maintenant la mitose ou les phases كاملين l'interphase et la mitose كيطراو عند la cellule végétale comme عند la cellule animale. نفس المراحل كيطراو كاع داكشي اللي قلنا كيكون عند الفيجيتال وعند الانيمال, فقط كيكون عندنا دو ديفيرونس. دونك هذه اخر حاجه باش نساليو لا فيديو ديالنا. ركز معايا مزيان شنو هما هاد لي دو ديفيرونس. La première différence, c'est que chez la cellule animale, pendant la télophase, la cellule va se diviser en deux par un étranglement équatorial. C'est-à-dire qu'elle va... بحال قلنا سميناها اختناق استوائي, يعني لا سيلول غتقج من الوسط وتقسم لنا لجوج. C'est ce qu'on appelle étranglement équatorial. Par contre, la cellule végétale, لا, ما كيوقعش لها l'étranglement équatorial. اشنو تيوقع؟ كتكون لينا on a la formation d'une paroi squelettique à l'intérieur de la cellule. غندير لك un petit dessin وغتشوفوا l'animation غتبان مزيان. هذه هي la cellule végétale شي كيرسمتها عندها une forme géométrique. من كتوصل للتيلوفاز غيبدا يتكون لنا هنايا واحد لا paroi squelettique, et هاد لا paroi squelettique كتبدا من الوسط vers l'extérieur, يعني غتبدا تقطع لنا لا سيلول من الوسط وبشويه بشويه حتى غتبقى غادا vers l'extérieur حتى كتقطع لنا لا سيلول
en 2 cellules filles. Donc, la cellule animale, pendant la télophase, elle va se diviser grâce à l'étranglement équatorial. La cellule végétale, elle va se diviser grâce à la formation d'une paroi squelettique à l'intérieur de la cellule mère. La différence, c'est la cellule animale, a des astères. Les astères, le fuseau achromatique. بالنسبة la cellule végétale لا عوض les astères عندها des calottes polaires اللي حتى هما منهم غادي يخرجوا لنا فيزو اكروماتيك غير هو لي كالوت بولار ما تيبانوش لينا مزيان في الميكروسكوب ils sont presque invisibles مي حنا عارفينهم باللي كاينين les astères كيكونوا باينين دونك bref cellule animale عندها des astères la cellule végétale عندها des calottes polaires نفس الدور ديالهم بحال لي زاستير دونك هنايا غنكونوا سالينا لا ميتوز شفنا المراحل ديالها وإلا ضبطوا مزيان هاد لا ميتوز واحد لا ديفيزيون غنشوفوها هي اخر ديفيزيون واحد تيب اخر غادي تجيكم ساهله نبغيكم تضبطوا مزيان هاد لا ميتوز غنخليكم ماتنو مع اون انيماسيون كي ريزوم هاد لا ميتوز باش توضح لكم الامور اكثر وان شاء الله الى الفيديو المقبل. Alors, quand vous remarquez, la prophase, on a la disparition de la chromatine et l'apparition des chromosomes, la disparition aussi de la membrane nucléaire et les deux astères liquides blastoblastome et l'apparition des fuseaux achromatiques. Donc, maintenant, dans la métaphase, vous remarquez que les chromosomes sont en train de se regrouper à l'équateur de la cellule. L'anaphase, on aura la fissure du centromère et la séparation des deux chromosomes fils. C'est ce qu'on appelle la migration polaire. Et maintenant, on a la télophase. Vous avez remarqué la déspiralisation des chromosomes ou là sous forme de chromatine, l'étranglement équatorial et vous allez remarquer l'apparition de la membrane nucléaire pour obtenir à la fin deux cellules filles identiques à la cellule mère. Alors, بالنسبة la cellule animale, vous remarquez que la télophase elle a un étranglement équatorial pour qu'elle se divise en deux cellules filles, alors que pour la cellule végétale, on remarque qu'on a l'apparition de la paroi squelettique.